با این کلمات و یادگیری اونا تو جمله که این جملات کاربردی و ضروری هستند، نصف راه فرانسوی رو رفتی. سلام و درود دوستان عزیز. این ویدیو رو اصلاً از دست ندید، بهتون توصیه میکنم، به دلیل اینکه شما کلمات رو در جملات یاد میگیرین و مطمئناً در ذهنتون ثبت میشه. با فراموشی خداحافظی میکنید و حتما بهتون قول میدم بعد از پایان این ویدیو در به کارگیری زبان فرانسه فرد دیگه هستین. بی معطلی بریم سراغ این ویدیو. قبل از اون توضیح بدم کلمه پرکاربرد در فرانسه با معنیش گفته میشه، 3 بار در جملات مختلف به کار برده میشه. اگر شما علاقمند هستید و میخواین در فرانسه پیشرفت کنید، حتما جملات 4 و 5 رو خودتون بسازین. بی معطلی بریم سراغ این ویدئوی جذاب و دیدنی. La vie. La vie. La vie. دوستان این اسم مؤنث، اسم فعل ویور به معنی زندگی کردن، ویور، و معنی این کلمه زندگی، حیات و جان هست. Votre frère a détruit ma vie. Votre frère a détruit ma vie. Votre frère a détruit ma vie. برادرتون زندگی منو نابود کرد. دوستان دترویر یعنی خراب کردن، نابود کردن. علاوه بر این که برای در واقع اسامی که ذات هستن شما اونا رو استفاده میکنید، مثلا ساختمون رو خراب کردن، میتونیم برای اسامی معنی هم استفاده کنیم. مثلا زندگی یک اسم معناست. حالا زندگی منو خراب کرد، از دترویر استفاده میکنن. Votre frère a détruit ma vie. برادرتون زندگی منو نابود کرد. Ils doivent la vie au sang-froid du conducteur. Ils doivent la vie au sang-froid du conducteur. Ils doivent la vie au sang-froid du conducteur. devoir دوستان یعنی مدیون بودن. در این جمله اونها زندگیشون رو به خونسردی راننده مدیون هستند. sang-froid، le sang-froid یعنی خونسردی و conducteur یعنی راننده. Ils doivent la vie au sang-froid du conducteur. یک مثال دیگه با کلمه وی. C'est normal qu'on s'ennuie dans la vie courante. C'est normal qu'on s'ennuie dans la vie courante. C'est normal qu'on s'ennuie dans la vie courante. عادیه که، طبیعیه که ما در زندگی هر روزمون خسته بشیم. s'ennuyer یعنی خسته شدن. dans la vie courante، la vie courante یعنی زندگی هر روزه و c'est normal یعنی عادیه، طبیعیه. c'est normal qu'on s'ennuie dans la vie courante. formidable. formidable. formidable به معنی عالی، معرکه و محشر. formidable. c'est formidable. c'est formidable. c'est formidable. عالیه، محشره، معرکه است. sachez que votre mère était une femme formidable. sachez que votre mère était une femme formidable. sachez que votre mère était une femme formidable. اینو بدون که مادرت زنی محشر بوده.
C'est formidable que tu cuisines si bien. C'est formidable que tu cuisines si bien. C'est formidable que tu cuisines si bien. این خیلی عالیه که تو اینقدر خوب آشپزی میکنی. کویزینه بچه ها دوستان یعنی آشپزی کردن. کویزینه. toujours قید toujours toujours به معنی همیشه، همواره و هنوز هست. Il arrive toujours à 5 heures du matin. Il arrive toujours à 5 heures du matin. Il arrive toujours à 5 heures du matin. اون همیشه ساعت 5 صبح میرسه. Nous avons toujours apprécié les conseils de notre père. Nous avons toujours apprécié les conseils de notre père. Nous avons toujours apprécié les conseils de notre père. ما همیشه برای نصیحت‌های پدرمون ارزش قائل شدیم. apprécier یعنی ارزش قائل شدن و conseil یعنی نصیحت. Nous avons toujours apprécié les conseils de notre père. Il l'aime toujours. Il l'aime toujours. Il l'aime toujours. اونو هنوز دوست داره. معنی کمتر استفاده شده toujours در ساختار غیر شخصی به معنی شاید هست. شاید با این ساختار تا به حال آشنایی خیلی کمی داشته باشین، اما الان این آشنایی رو پیدا میکنید. Il vaut mieux le conserver. Il veut mieux le conserver. Il vaut mieux le conserver. بهتر نگهش داریم. Cela peut toujours servir. Cela peut toujours servir. شاید بتونه کمک کنه. Cela peut toujours servir. Il vaut mieux le conserver. Cela peut toujours servir. بهتر نگهش داریم. شاید بتونه کمک کنه. La soirée. La soirée. La soirée. به معنی شامگاه یا مهمونی شب نشینی هم هست. Ce magasin n'est pas ouvert en soirée. Ce magasin n'est pas ouvert en soirée. Ce magasin n'est pas ouvert en soirée. این مغازه شب باز نیست. Je vais organiser une soirée demain. Je vais organiser une soirée demain. Je vais organiser une soirée demain. فردای مهمونی شب نشینی تدارک خواهم دید. دوستان برای مهمونی برپا کردن و مهمونی گرفتن اگر در شب باشه organiser une soirée. Organiser une soirée یعنی مهمانی گرفتن یا مهمانی تدارک دیدن. Je lui ai permis d'aller à la soirée. Je lui ai permis d'aller à la soirée. Je lui ai permis d'aller à la soirée. به اون اجازه دادم تا به مهمونی بره. Permettre à quelqu'un اجازه دادن به کسی. Aller à la soirée به مهمانی رفتن. Le calendrier. Le calendrier. Le calendrier به معنی تقویم و سالنما هست. Je change le calendrier chaque année. Je change le calendrier chaque année. Je change le calendrier chaque année.
من هر سال تقویم رو عوض میکنم. Je dois noter la date dans mon calendrier. Je dois noter la date dans mon calendrier. Je dois noter la date dans mon calendrier. من باید یادداشت کنم تاریخ ها رو توی تقویمم. نوته یادداشت کردن. نوته la date تاریخ رو یادداشت کردن. و devoir هم دوستان که به معنی بایستنه. این فعل رو بلدین احتمالاً. Il y a un calendrier circulaire sur le mur. Il y a un calendrier circulaire sur le mur. Il y a un calendrier circulaire sur le mur. روی دیوار تقویمی به شکل دایره وجود داره. خب کلمه بعدی le temps. Le temps. Le temps به معنی زمان، وقت، هوا و مرحله هم هست. Je voulais du temps pour réfléchir. Je voulais du temps pour réfléchir. Je voulais du temps pour réfléchir. زمان میخواستم تا فکر کنم یا برای فکر کردن به زمان نیاز داشتم. اینجا تام رو به معنی زمان معنی میکنیم. Il travaille à plein temps, mais sa femme travaille à mi-temps. Il travaille à plein temps, mais sa femme travaille à mi-temps. Il travaille à plein temps, mais sa femme travaille à mi-temps. اون تمام وقت کار میکنه اما همسرش پاره وقت. دوستان plein temps یعنی فول تایم انگلیسیش میشه و می-temps یعنی در واقع پاره وقت. پس plein temps و می-temps. گفتیم به معنی هوا هم هست. Quel sale temps. Quel sale temps. Quel sale temps. چه هوای کثیفی، چه هوای گندی. Quel sale temps. به معنی مرحله هم هست. C'est un travail qui va réaliser en 2 temps. C'est un travail qui va réaliser en 2 temps. C'est un travail qui va réaliser en 2 temps. این کاریه که قرار در 2 مرحله انجام بشه. تام دوستان به معنی مرحله است. Le rendez-vous. Le rendez-vous. Le rendez-vous یعنی قرار ملاقات. J'ai l'intention d'annuler ce rendez-vous. J'ai l'intention d'annuler ce rendez-vous. J'ai l'intention d'annuler ce rendez-vous. قصد دارم این ملاقات رو کنسل کنم. خب دوستان قصد داشتن avoir l'intention de. avoir l'intention de قصد داشتن و annuler کنسل کردن. annuler. annuler لغو کردن، کنسل کردن. J'ai un rendez-vous avec Monsieur Martin demain matin. J'ai un rendez-vous avec Monsieur Martin demain matin. J'ai un rendez-vous avec Monsieur Martin demain matin. فردا صبح با آقای مارتین قراره ملاقات دارم. L'invitation. L'invitation. L'invitation به معنی دعوت و دعوتنامه هم هست. Mon ami a refusé mon invitation à déjeuner. Mon ami a refusé mon invitation à déjeuner. Mon ami a refusé mon invitation à déjeuner. دوستم دعوتم رو برای نهار نپذیرفت. refuser quelque chose نپذیرفتن چیزی. دعوت رو نپذیرفتن refuser une invitation.
رد کردن دعوت. Nous avons envoyé les invitations 4 mois avant le mariage. Nous avons envoyé les invitations 4 mois avant le mariage. Nous avons envoyé les invitations 4 mois avant le mariage. ما دعوتنامه ها رو 4 ماه قبل از ازدواج فرستادیم. envoyer les invitations یعنی فرستادن دعوتنامه ها. اینجا invitation به معنی دعوتنامه هست. renifler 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 یعنی بو کشیدن یا فین فین کردن. enrhumé Antoine reniflait sans cesse. enrhumé Antoine reniflait sans cesse. enrhumé Antoine reniflait sans cesse. اگر آنتوان سرما بخوره در حالت سرماخوردگی مرتب فین فین میکنه. sans cesse بیوقفه مرتب. enrhumé سرماخورده. Le chien renifle le réverbère. Le chien renifle le réverbère. Le chien renifle le réverbère. سگ تیر چراغ برق رو بو میکشه. renifle عزیزان اینجا به معنی بو کشیدنه. le réverbère یعنی تیر چراغ برق. éternuer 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 عطسه کردن. je vais éternuer j'ai besoin d'un mouchoir. je vais éternuer j'ai besoin d'un mouchoir. je vais éternuer j'ai besoin d'un mouchoir. الان عطسم میگیره. یه دستمال نیاز دارم. avoir besoin de نیاز داشتن. La poussière sur ses habits me faisait éternuer. La poussière sur ses habits me faisait éternuer. La poussière sur ses habits me faisait éternuer. گرد و خاک روی لباساش من رو به عطسه انداخت. faire éternuer فعل سببی شده دوستان. به عطسه انداختن. se moucher فین فین کردن. se moucher se moucher فین فین کردن. mon nez coule et je me mouche beaucoup. mon nez coule et je me mouche beaucoup. mon nez coule et je me mouche beaucoup. آبریزش بینی دارم. دوستان این اصطلاح mon nez coule یعنی کوله یعنی جریان داشتن. آبریزش بینی دارم و خیلی فین فین میکنم. mon nez coule et je me mouche beaucoup. tu ne dois pas te moucher ici. tu ne dois pas te moucher ici. tu ne dois pas te moucher ici. نباید اینجا فین کنی. یا نباید اینجا دماغتو بگیری. l'embouteillage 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 ترافیک عبور و مرور ماشین ها. La radio a annoncé l'embouteillage. La radio a annoncé l'embouteillage. La radio a annoncé l'embouteillage. رادیو ترافیک را اعلام کرده است. Malgré l'embouteillage, nous sommes arrivés à temps. Malgré l'embouteillage, nous sommes arrivés à temps. Malgré l'embouteillage,
nous sommes arrivés à temps. علیرغم ترافیک ما به موقع رسیدیم. malgré با وجود علیرغم à temps سر وقت به موقع à temps malgré l'embouteillage nous sommes arrivés à temps. les larmes اشکها. Elle a versé des larmes de bonheur au mariage de sa fille. Elle a versé des larmes de bonheur au mariage de sa fille. Elle a versé des larmes de bonheur au mariage de sa fille. او در جشن عروسی دخترش اشک شادی ریخت. verser des larmes یعنی اشک ریختن. J'étais tellement émue que je n'ai pas pu retenir mes larmes. J'étais tellement émue que je n'ai pas pu retenir mes larmes. J'étais tellement émue que je n'ai pas pu retenir mes larmes. من آنقدر تحت تأثیر قرار گرفتم که نتونستم جلوی اشکام رو بگیرم. retenir mes larmes یعنی جلوی اشکها رو گرفتن. ému یعنی تحت تأثیر. ému tellement یعنی زیاد، آنقدر، خیلی. fondre en larmes fondre en larmes fondre en larmes زیر گریه زدن، بغض کسی ترکیدن. Elle doit fondre en larmes chaque soir. Elle doit fondre en larmes chaque soir. Elle doit fondre en larmes chaque soir. اون باید هر شب زیر گریه بزنه. Je vais évidemment fondre en larmes en quittant mes petits chéris. Je vais évidemment fondre en larmes en quittant mes petits chéris. Je vais évidemment fondre en larmes en quittant mes petits chéris. بیشک هنگام ترک کردن عزیزانم بغضم خواهد ترکید. évidemment حتما، بیشک. petit chéri عزیزانم، کیته ترک کردن و در اینجا فعلتون به صورت آینده نزدیکه. je vais fondre en larmes خواهد ترکید. pleurer à chaudes larmes pleurer à chaudes larmes pleurer à chaudes larmes مثل ابر بهار گریستن، خیلی گریه کردن. certains pleurent à chaudes larmes certains pleurent à chaudes larmes certains pleurent à chaudes larmes d'autres demeurent silencieux d'autres demeurent silencieux d'autres demeurent silencieux. بعضی خیلی گریه می کنند، برخی دیگر ساکت می مانند. certains بعضی، برخی. pleure à chaudes larmes خیلی گریه کردن یا مثل ابر بهار گریستن. demeurer silencieux ساکت ماندن. Et soudain j'ai ressenti le besoin de pleurer. Je devais pleurer à chaudes larmes. Et soudain j'ai ressenti le besoin de pleurer.
Je devais pleurer à chaudes larmes. Et soudain j'ai ressenti le besoin de pleurer. Je devais pleurer à chaudes larmes. و ناگهان احساس کردم که به گریه کردن نیاز دارم. من باید مثل ابر بهار گریه می کردم. خب یه جمله عاطفی و احساسی شد. سودن ناگهان، ressentir یعنی احساس کردن، le besoin de pleurer نیاز به گریه کردن رو احساس کردم. je devais می بایست pleurer à chaudes larmes مثل ابر بهار گریه می کردم. verser des larmes de crocodile. verser des larmes de crocodile. verser des larmes de crocodile یعنی اشک تمساح ریختن یا اشکهای دروغین ریختن. Il ne sert à rien de verser des larmes de crocodile. Il ne sert à rien de verser des larmes de crocodile. Il ne sert à rien de verser des larmes de crocodile. اشک تمساح ریختن به هیچ دردی نمیخوره. Il ne sert à rien به هیچ دردی نمیخوره با حرف اضافی دو همراهه. Il ne sert à rien de verser des larmes de crocodile یعنی اشکهای دروغین ریختن. verser des larmes de crocodile. choisir. choisir. choisir انتخاب کردن، برگزیدن. دوستان این فعل گروه دوم هست. Nous avons choisi de vendre notre maison. Nous avons choisi de vendre notre maison. Nous avons choisi de vendre notre maison. تصمیم گرفتیم یا انتخاب کردیم که خونمون رو بفروشیم. vendre یعنی فروختن. choisissez un nom d'utilisateur. choisissez un nom d'utilisateur. choisissez un nom d'utilisateur. یک نام کاربری انتخاب کنید. nom d'utilisateur نام کاربری و اینجا به صورت امر اومده دوستان. Vous devez choisir un sujet pour vos comptes rendus. Vous devez choisir un sujet pour vos comptes rendus. Vous devez choisir un sujet pour vos comptes rendus. باید یک موضوع برای گزارش‌های خود انتخاب کنید. sujet موضوع، عنوان، compte rendu گزارش. à vous de choisir. à vous de choisir. à vous de choisir. حالا نوبت شماست که انتخاب کنید. انتخاب با شما. à vous de choisir. دوستان ممنونم که تا پایان ویدیو منو همراهی کردید. سعی کردم ویدیو طولانی نباشه و من بتونم به این سبک و سیاق ویدیوهای بیشتری رو براتون بسازم. حوصلتون سر نره. این ویدیو رو چندین بار از اول تا آخر نگاه کنید لطفاً. البته اگر علاقه‌مند به یادگیری زبان فرانسه هستید، جملات بعدی رو شما بسازید تو ذهنتون با این کلمات و افعالی که بهتون آموزش دادم. حتما خودتون جمله سازی کنید. این جملات هم که در ویدیو میبینید حفظ کنید. خیلی کاربردی هستند و به درد مکالمات و در واقع جملاتی میخوره که شما در زندگی روزمره خودتون استفاده میکنید. دوستان اگر از این سبک ویدیوها هم خوشتون میاد حتما به من اطلاع بدین. در جهت حمایت از خودتون، کانال خودتون و آموزش برای خودتون حتما کانال رو سابسکرایب کنید و لینک کانال رو در اختیار دوستان خودتون هم
قرار بدید. خب دوستان اگر سوالی هست حتما با کامنت بپرسین. من در اسرع وقت همه سوالات رو جواب میدم. اگر این سبک ویدیو هم مورد پسندتون هست حتما به من اطلاع بدین. خب au revoir mes chers amis. À plus.